Job wauhkatayara sapta 39, bors 5, bara sapta 42, bors 17 ba kat. Yawan kli Dawan bila painkira lamara dimi aula, baha lika Job wauhkataya sapta 39, borska 5 wina wan taura wabia. Yawan bara kaiki kabia Dawan Job ra diara ailal makabi walisa. Sakuna baha makabi walanka nani Dawan ra ansa pana munaia ba Job mapara sturi apu kan. Muihki latwankira nani, ya sip kabia Dawan turi aisaka yawan nani ansa munaia? Witin diara wan makabi walka yawan pana ansa munaia ba pura karna sa. Bara Dawan Gâd Job ra makabi walanka nani daukisa, Job sip sturi aisaras. Bamna kaisa borska 5 ba wina aisi kaiki wan taura waia, Dawan Gâd sturi aisisa Job ra makabi walanka nani bak dauki. Bara kaisa aisi kaiki borska 5 wina borska 10 ba kat naku wisa: Ya mita biriku wail ba pri ban swin sa ki? Ya mita langkan taukisa ki? Yang bui marikri plis kumi anira takaskaia ba upla iwras tasbayara, bara twi tara mahsis ba. Tawan bila baikra ba walan daukras sa, daiwan kakahbra nani winanka ba sin bila walras sa. Il nani ra plapi taukisa twi pliki, twi kura kum pan pliki taukisa piaia. Lukisma ki bip wail ba man dukiam daukaia wilin sa? Bip pata watlara tihmia ba lalawaia? Sip sma ki witin ba alki bip lal ra wilkaika dusa ba wilki tasba baikaika brih waia? Apia kaka ninam ra waia insla ba klin dauki? Nara Dawan makabi walisa Job ra, man sma ki biriku wail nani ra, biriku wail nani ba pliskara swin bara ba man daukatma ki? Witin nani pri pali iwisa. Biriku wail ba yawan tanira apu, sakuna Asia kuntrikara, Asia ilka nanira biriku wail nani manis bara kan ba pyuara, bara nara Dawan wisa biriku ba daiwan kum pri sa, ansara waia pri, ani pliskara iwaia pri, ansara witin takaskaia ba pri. Biriku pri tauki ba baku naiwa upla manas sip pri taukras. Yukuwan ra tauksa, aiwatska takan ra tauksa, upla witin ra alkaisa, ninar sa, ai auya pah tama yapras, sip ai auya pah taukras, luhpia nani ba sip ai auya pah impakras, maia nani ba sip ai auya pah iwras. Nu sma dia muni? Kan witin sip pri apia sa, bara pri apia ba mita ba patka ba briaia sa. Daiwan wailkra pri iwi kaka, yawan upla sip pri laka iwras ba dia muni? Daiwan wailkra pri laka iwi ba, anira wan daukan wi ba, sakuna man upla Dawan ai lilka kat mai paskan, diara pain ba saura ba nu sma ba, sip pri iwras sma ba dia muni? Pri laka ba wamtla bilara bara sa ki? Apia pri laka ba wamtla bilara apu sa ki? Maiam wal pri iwisma ki? Luhpiam wal pri iwisma ki? Uplikam nani lamara iwi nani ba wal man pri iwisma ki? Borska 11 wina borska 15 ba kat naku wisa: Man sip sma ki witin ra kupiam mangki luki kaia, kan witin ba karna ba mita, bara swirka warkkam sin dauki kabia ki? Patam ma nani wahbaika dukiara man help makabia ki? Bara patam ma nani auhbaika pliskara asla brima? Daiwan snawira yahpa tara ba bara brisma. Ai snawa nani ba ilinkisa liliakira. Suk sirpi snawa bri baku kan si auhyara ai mahbra nani ba ban swisa tasba yampuska ba tilara, wan yu lapta alkbia dukiara. Luki sin kaikras sa ki upla ai mi nani taibia sapa, apia kaka daiwan wala kum mita taibia sapa sin lukras sa. Nara wisa daiwan snawira yahpa nani. Baha ba bila wala kum ra nina makisa avestruz wisa. Baha daiwra nani ba daiwan kum wail snawira an daiwra ba tara, daiwan snawira kuna tara. Baha daiwra ba Afrika tanira bara sa naiwa kat sin. Bara baha daiwra nani ba witin nani ai mahbrika ba api sa taim, witin nani ai kupia lukras anira swin dauki ba swisa. Upla alkbia ba nu apia sa, upla kangbia sapa sin ai kupia lukras, daiwan wala kum kangbia sapa sin witin nani ai kupia lukras. Pri pali ansara iwan dauki ba iwisa. Sakuna naiwa yawan sip wan luhpia ba pri ansara swisi si waras. Sip ani kat yawan wan auya pah wih taukisi balras, kan wisi balma taim pat sturi kiamara wali kama. Ba mihta man sip pri takaskras. Bara daiwan snawira kra pri laka saki, sakuna yawan upla ba sip pri laka sakras. Borska 16 wina borska 20 ba kat naku wisa: Ai luhpia nani mapara saura sa, witin ai luhpia apia kan baku sa. Ai kupia sin lukras sa ai warkka nani sut ba bahki taubia sapa, taubia kaka, kan yang mihta sins laka ba yaras kapri, sins laka pain ba witin ra yaia apia wiri. Sakuna witin bui plapi bara, aras nani bara aras aiulra nani ba lawaska kikisa. Dia man mita aras nani ba karnika yabatma ki, bara ai nana nani ba diara mamanni prana sa kahkata ba? Dia man mita yaram pali sa ki tristrisia baku, baha ninkara baha winka puhbra bui sibrin tara wan dingki ba wal? Yawan nara kaikisa, Dawan makabi walisa Job ra, man sma ki aras nani ra karnika yabi ba. Aras ba daiwan kum plaplapra sa, holde ulma holde plapisa, baha sat daiwra karnika nani yabi ba Dawan mita yabisa. Daiwan pali kat sin karnika Dawan wina yabisa. Bara yawan karnika baika ya wina aula. Man naiwa ai walisma ba man karnikam ba ya wina aula? Dawan wina aula sa man karnikam ba? Man ya wina bila kaikisma karnikam raya briaia? Dawan baman sika karnika raya wanki ba. Dawan baman sika wan kauhwanka wina wan bukaia karnika bri ba. Dawan sika karnika bri ba. Borska 21 wina borska 25 ba kat wisa: Ai kupia baikikira twira tasba salkisa. Sibrin sin apukira aiklabaia dimi wisa. Sibrin laka dukiara kikisa. Sibrin sin daukras pali. Sort mapara sibriras sa. Aras aiulra trisbaika watla binka walbia sin. Ai langsika nani ba pauta taki ba baku ra sin dimisa. Witin ai kupia baiwanka saura pali wal tasba ba salkisa, trumpit ba puhbi kan bara sip apia kan sapkaia. Trumpit puhbanka ba ni winanka ba pana aisisa, kau laih wina pat war aiklabi kia ba kia walisa, bara ta uplika nani bila baikra winanka ba sin walisa. Kau borska 26 wina wan taura wabia, borska 30 ba kat: Man ba dia ban sinskira kapram ki, tri trira smalkisma nahki palaia ba, bara ai palanka ba waupasa tanira lakaia? Man mita dia yakalra lamangki yaram sa ki, il purara ai watla ba pasbia? Yakal mairin nani ba kakna bara tihmia walpa untara takaskisa, ai kan kahbaika pliska ba bukisa laih il bahnara. Laih baha purara wina aihwaki kaikisa ai daiwra ba alkaia. Ai luhpia nani ba tala baman disa, anira wina tara pruan bara sa kaka, bahara asla takisa. Dawan makabi walanka nani ailal nara daukisa Job ra, sakuna Job sip ansa munras. Dawan bila wisa Job ra: Tri tri nani ra nahki palaia sinska laka ba dia man mita yabram? Bara baku sin yakal ra man mita sins laka yabram sa ki, ai watla ba laih il bahna purara walpa untika nani ra ai watla brikaia? Baha sinska laka nani ba Dawan wina baman yaban sa. yakal ba daiwan kum laih purara iwisa. Daiwan wal nani ba baku apia sa, witin lika il bahnara iwisa. Tri tri ba witin palisa taim sins laka kum wal palisa. Dawan mita baman ba sinska laka ba yabisa. Sapta 40, borska 1 wina ai taura aula bara, yawan bara kaikisa kau Dawan aisisa Job ra. Borska 1 wina borska 5 ba kat naku wisa. Ba sut purkara Dawan mita Job ra aisi naku win: Man sika yang maipara lâ aisanka kum brisma wiram. Gâd karnika sut bri ba mapara kau ban aisaia lukisma ki? Borska 3 wina wisa, bara Job bui Dawan ra pan aisi win: Dia pali yang bui man ra mai aisamna ki? Kan yang na diara bahkisna na. Kan ra yamni sa yang sap kamni. Pat klikli aisari sa, kau aisaia ba apu sna. Dawan Gâd Job ra makabi wal sa, man yang ra turi aiwia bri kapram wiram sa. Bara wel nanara aiwis, dia aiwia brisma. Job bila wisa: Dawan, yang dia pali man ra kau mai aisamna ki? Yang sturi apu, yang danh takri. Dia mai wirka ai walma ki? Muihki latwankira nani, Dawan Gâd wal aisi ris munaia ba ya bara sa? Ya mihta Dawan ra sip sa aisi sturi aisi win munaia? Naiwa upla manas sturi aisasara bara sa tasbara, sinskira sa lukisa. Sakuna Dawan Gâd diara dauki ba baku upla manas sip daukras. Nahki sip daukras, nahki sip aisaras? Yawan upla sinska ba sika tasba platka ba baku sa. Sakuna Dawan Gâd sinska laka ba lika heben purarka ba baku sa. Bara Job param aisisa: Dawan, dia aisamna ki? Man wal yang kau dia sturi mai wimna ki? Borska 6 wina borska 10 ba kat naku wisa. Dawan ba kli Job ra aima walara aisan, pasa saura karna krawi kan ba lila ba wina. Dawan aisan: Nanara ai mariks kupiam karnika laka ba, bara naha makabanka nani na pana aisas. Bara ai wiaia lukisma ki, patkira bara kasak apia sna? Man lika patkas pali sma, dia man ba yang baku karnakira sma ki? Man bilam baikra ba yang bili baikra alwani ba baku sa ki? Tara kulkan laka king tara kaia kwalka ba dims, prana bara ingni laka ni puram praks. Dawan Job sturi aisan nani ba sut walan, kan Job luki kan patkira ba Dawan sa. Witin ai purara ba satka sut patka balan ba Dawan wina balan. Bara ba mita Job witin Dawan mawanra saura aisaras kan. Job Dawan mawanra patkira takisa. Na tasbara waitna yamni patkas ba apu sa. Dawan witin baman kasakkira sa. Bara Dawan Gâd bila wisa: Man ra aisamna taim pana ai aisas. Dia man ba yang baku karnakira sma ki? Baha makabi walanka ansika munaia ba yawan sip apia sa. Yawan lika upla umpira sa, Gâd ba rayakira sa. Bara nahki Gâd rayakira kum ba upla yawan praprura wal yawan nahki ris munbia. Yawan sip witin wal ris munras, witin baman diara sut baikupia laka ba kat daukisa. Borska 11 wina borska 15 ba kat naku wisa: Ai mayunra nani sut ba kaiks, ai kupia sauhkanka sanska yas, bara swira dauki ba baubia. Au, namkra ni slingbi ba taks saurakira nani ba. Ani anira kam kaikma bara apu taibi dauks. Sut pali tasbara biks, pruan nani sia laka watlara dingki durka praks. Bamna yang pali mita kaiki au wimna, man karnikam ba mita pura luatma ba. Behemot tara bara kaiks, baha yang paskri, yang bui man ra mai paskri ba baku, twi pisa bip wainka baku. Dawan nara daiwan kum nina makisa, nina makisa Behemot. Ba Behemot ba bila walara nina kum brisa dinosaurios wisa. Dinosaurios ba satka nani bara kan. Wan taura waka taim kaikbia, Job wauhkataya baman baha nani diara dukiara aisisa. Testamento Almukra wauhtaya wala apu baha diara nani ba dukiara aisi ba. Testamento Almukra Job wauhkataya baman baha diara tara nani bara kan ba dukiara aisisa. Dawan Gâd bila wisa, ba diara tara ba yang paskri. Sim uplara paskan baku witin paskan naha diara tara nanira. Naha diara nani bara kan ba liura takaski diara sin bara kan, sauhkara iwi diara nani sin bara kan. Diara nani ba sat kum kan. Job pyuara naha diara nani ba bara kan. Job pyuara dinosaurios diara nani ba bara kan. Daiwan tara tiakan. Daiwan kum tara pawan kan. Baha diara ba Job taimkara bara kan. Ani taimkara prui tiwan ban kaka, upla manas lukisa Noe taimkara lisamra tara balata taim naha diara nani ba prui tiwan. Noe taim kuna ai taura kli baha diara nani ba sakras sa, nina nani ba takras sa. Ban kaka Job taimkara bara kan bara upla manas lukisa Job wihki muni Noe wal ba Job sturka na pas takan kaia sip sa lukisa. Kan diara nani nina ba Job taimkara taki kan, sakuna Noe taimka wina ai taura mahka tiwi wan. Borska 21 wina borska 24 ba kat naku wisa: Witin ba ingma nani liura pawi ba munuhntara prawisa. Bara drapapa tilara yauhrus dusa nani bara ba tilara yukuwisa. Ingma nani liura pawi ba mita dista yabisa. Li unra pawi dusa nani ba mita snaya kir kutbi brisa. Li ba pupubia sin sirang ikbia apia, li sin ban bila kat wabia kra, bin apu sap kabia. Ya ba sip kabia alki nakra nani ba sut daikaia, apia kaka kakma bak rupni wilkbia? Naha diara na daiwan kum tara sa, ba mihta li ailal pupuhkbia sin wibia, lisamra dikbia sin, kakma nani ba katman wabia an witin ra sirang ikbia apia. Daiwan sut ba liura sibrisa, sakuna naha diara tarka tara nani na sip liura sibriras kan witin mapara, li ailal ulbia sin witin mapara baha ba buhnisa. Uba pali purak Noe taimkara ulan ba baku kaka lika sip sa witin nani prui tiwan kaia. Bara nara naha diara tara nani ba daiwan kum purara pali pawan kan, witin nani liura sin takaskisa, li tumtum nani tilara, ba distika nanira, tiltilia tara nanira iwisa, Job pyuara baku diara nani bara kan. Bara sip kabia ki wisa upla mita nakra ba daikaia, apia kaka kakmara rupni wilkaia? Muihki latwankira nani, Dawan daiwan nani kumkum paskan bara sa yawan upla nani sip yawan karnika apu kan alki takaskaia wan karnika ni. Bara wan marikisa wan Gâdka tara ba ani praiska pawa tara bri ba diara nani ba daukaia. Sapta 41 borska 1 wina yawan aisi kaikbia borska 6 ba kat. Bara Libiatan ra kiul kum ni miski alkma ki? Kiwa kum ni sip sa ki twisa ba wilkaia? Ai kakma ba kiwa tara ni wilkaia sip kama ki? Kwakmaia ra dus alinkira kum lukaia sip kama ki? Dia mamkaba aisaki umpira kaikma wisi, bara bila swapni ni mamkabaia sip sa ki? Dia yaprika pramis takbia albikam kaia, ai rayaka aiskara, ai laka daukaisma ki piawira lupia kumi baku, luhpiam pulaika apia kaka priski daukma? Sip kabia ki markit ra plun nani bara ba kaikaia, klaki pis sirpi daukbia atkaia dukiara? Yawan nara kaikisa baha diara wala kum nina takisa Libiatan wisa. Baha ba dinosaurio nani tara pawan ba. Dinosaurio satka wala kum. Dinosaurio satka satka bara sa, liura takaski diara bara kan, sauhkara takaski diara bara kan. Sapta 41 ra aisisna diara na, witin lika sauhkara tauki diara. Naha sat diara ba sip sa ki wisa, Job ra wisa: Dawan mita man kakmara wilki luhpiam pulaika bruaia, apia kaka iki wina ba markit daukaia sip kama ki. Sip kama ki kiul kum wal alkaia ba satka diara ba. Baha nani sat makabi walanka ba Job sip ansa munras. Klirka ba Job sip apia sa. Dawan man baman nu sma. Sip kabia ki tris bani diara tayara sabi lukaia sip kama ki? Apia kaka ailal ra dahka ni man wih ai purara mihtam mangkma kaka, bara aiklabanka kum maikbia ki, maikbia kli amya tiwaia apia, bara kli sin baku daukma apia sa. Leviatan ra namkra ni kaikma baman ya kabia sin sibrin mita ta iwan pali takisa. Yakra kum mita tuski munbia kaka ai kupia sauhkisa. Upla kumi sin sip ai mawanra bubia apia. Naha diara nani ba kaikuma taim upla sut sibrin takisa, kan daiwan kum sat aihka sa, daiwan kum sibrin wan dingkisa. Leviatan tara kra, dinosaurio tara kra sibrin wan dingki kaka, wan Gadka kau tara ba nahki sibrin wan dingkras kabia? Leviatan tara kuna Gad kau tara. Dawan ai tarkika dukiara nara aisisa. Ai sinska laka dukiara nara aisisa. Ai karnika ba dukiara nara aisisa. Daiwan tara kra sibrin wan dingki kaka, nahki muni Dawan kum bara ba iben tasba wal papaskra, tasba aiska na ai mihta bilara bri ba bal lupia kum baku. Ba sat Gadka tarakira ba sibrin wan dingkras kabia ki? Leviatan nani satka kum sibrin wan dingki kaka, witin mawanra yawan tatatwi kaka, nahki Gad pali mawanra yawan tatatras kabia sibrin mita? Borska 11 wina borska 15 ba kat naku wisa: Yakra kum mita yamna ai mawanra bubia, bara diara munras swak takbia. Upla kumi sin apu sa tasba aiskara ai mina nani ba dukiara aisaras ban swimna, bara karnika bri ba snata apukira. Ya sip sa ki ai wina taika witin ra praki ba sakaia? Apia kaka kaina kahbaika ai ma wal prais bri ba ma walak lukaia? Ya ai bila ba kwakbia ki? Ai napa nani kutbanka ba sibrinkira ba, ai nina dusa nani lama kat ba lika kaina kahbaika nani sa. Asla prakan sa, bara karna pali sa walpa karnika baku. Naha diara Dawan paskan na, naha dinosaurioka na daiwan kum sibrin wan dingkisa. Taya ba sin twakni daka sip lui waras. Bara sin ki taya nani ba walpa baku sa. Nina duska baha karnika nani ba arma kum baku yus munsa ai waika nani ba diara sauhki tikaia lahma. Hasta diara ba bila wina sin pauta nani takisa. Asla dihbi prakan sa, pasa sin bak luras sa. Kumi wala wal asla prawan sa. Upla kumi mita sin sip aihka dakbi sakbia apia. Ai trisiamka munuia ba lika imyula baku sa. Ai nakra nani ba ingwisa, titan wan yu uluya ba baku sa. Ai karma wina pauta klauhwan takisa, bara pauta byulwanka nani sin bal takisa. Ai kakma nani wina kiasma takisa, dikwa kumi pautara piawi ba baku. Dawan Gad Job ra wisa, naha diara nani ba kakma wina kiasma takisa, bila wina pauta takisa. Luki kaiks, ba satka diara tasbara bara kaka, o bara kan sa kaka dia sat kan ba. Ba satka diara tarkika nani ba upla lamara sin takaskras, plis laihwra swin, upla wina laihwra, daiwan kau sirpi sirpi wina laihwra, kan kakma wina pauta takisa. Ba satka diara lamara ya wabia, ya sip kabia wihki witin ra turi aisaia. Ya sip kabia witin tayara kangbaia an diara ba kras. Upla kangban wal baman, diara kum kangban wal baman pat witin lawisa, bara ba satka diara tarkika nani ba dukiara Dawan Job ra makabi walisa. Borska 21 wina borska 25 ba kat naku wisa: Ai winka puhbra ba kwasku nani yan klahwisa, ai bila wina pauta klahwan nani takisa. Ai nana dusa ba karna pali sa, witin ai mawanra upla sut sibrin takisa. Ba purkara ai wina nani piska karnika apu kan ba sut karna daukan. Baha ba karna pali diara dimras, ayan slilkan bapan karnika ba baku sa. Ai kupia ba walpa tara baku sa, baku brisa, akbaia walpaia karnika ba baku sa. Witin buisa bara Gâd bahki nanira sut sibrisa, bara sibrin tara wal plapi banghwisa. Na diara dinosaurios nani ba uplara sirang wan ikisa. Wina tara bara kaikram taim sibrin prak wan dauksa. Bara witin satka mawanra ya bubia ki? Ai kakma nani ba wina pauta klahwan takisa, ai bila wina pauta klahwan takisa. Ai nana dusa ba karna pali sa, yari pali sa, sibrin wan dingkisa. Ya witin mapara bubia ki? Ya witin mapara bui turi aisabia ki? Witin karnika tara bri ba naha diara ba Dawan paskan ai sinska laka ba wal. Sut langsa tris ba aiklabaia dukia satka wala nani sin sutni aiklabaia bubia kra bahki kabia. Witin ai mapara ayan ba twi lawan baku sa, bara bras ba lika dus sukwan ba baku sa. Tris ba nani ba mita munan plapras sa. Walpa nani ni lulki sabi ba baku lika twi lawan ni sabi praiska sa. Amar tara ni prukaia ba lika yauhrus ni pruki baku sa. Langsa lulkanka wasbi pyuara witin lika kikisa. Raswi ba pyuara slaublara yabal baikisa, rais milka nani mala ba baku wal daukisa ba baku. Kabu tihuka ba yan dikwa kum piawi baku sa. Dikwa kum batana abalkaika ba baku sa. Liura mark pihni lipi swisa upla tawa yari pihwan ba baku sa. Naha tasbara baku dukia satka apu. Baha ba daukan sa sibrin kaia apia ba mata. Kau ai mayuni nani ba mapara buisa. Baha sika daiwan saura nani sut kingka ba. Na diara paskanka ba bara karnika bri ba dukiara Dawan aisisa. Naha diara na daiwan nani sut kingka sa. Na sut wal Dawan Gâd ba Job ra dia wiaia want kata? Job ra Gâd marikisa witin baman karnika bri ba. Witin baman diara sut daukan ba. Witin baman naha diara tara ba sin purkara ba. Witin ai dukia dadaukras sa, ai bila kat sin wali daukisa. Kuna daiwan wala apu sa na satka diara. Daiwan kum tara pali, daiwan kum sibrinkira pali. Na diara Baibil ra Job wauhkataya 41 ra aisi diara na Dawan kli tasbara swiras kan. Sientifik nani ba taim nani luan wal na wauhkataya wina saki estudiar taki bara dinosaurios pelikulka nani ba paskan. Sakuna rait Baibil ra aisi na naku diara sa kaka daiwan kum kasak peligro tara kan upla mapara an daiwan sirpi mapara bila wina pauta taki kan, ba pautika ba wal diara sut ba sauhki tiki kan. Dawan paskan sa daiwan tara wina sirpi ba kat. Naha diara tara na sin Dawan paskan. Gâd baman tara sa. Dinosaurio tara kuna purkara tara wala kum bara sa sika Gâd. Gâd ai sinska laka tara wal paskan. Nanara sapta 42, borska 1 wina borska 6 ba kat aisi kaikbia Job Dawan ra aisisa. Job Dawan ra pan aisi win: Yang kaikisna man lika diara sut ba daukaia sip sma. Diara apu sa man daukaia sip apia sma ba. Yang na ya sna man sinskam laka ba bahki kulkaia? Baku yang sinskaski laka ba mamrikaia sna. Yang aisi tanka ba lika diara nani tanka briras sna ba mita dukiara sika. Diara nani aihkakira pali sa, sip sin tanka briaia apia sna ba. Man ai wiram man ra aisaia sna na aman ai wals. Naha makabanka nani na ansika aik, naha pyua kat mai kakairas sna walisna ba wina baman, sakuna nanara naikra pali ni mai kaikisna. Ba mihta dia sna ba wina kupi lakisna, tasba yuya bara yampuskara iwisna ba wina. Job bila wisa Dawan ra: Dawanki, man sturi aisisma ba sip tanka briras ai munisa. Yang na ya sna ki man sturi aisarka pan ansa mai munaia? Yang lika upla umpira sna, sinskas kum sna, sinski laka ba diara apia sa man mampara. Naiwa waitna ailal, mairin ailal sinskira sa lukisa, witin skul wira brin ba wal. Kuna Dawan ai kaikankara lika ba waitnika ba, ba mairka ba sinska ba diara apu sa. Skul tara diman título nani ailal brisa, sakuna tasba sinska laka kat lika witin sinskira sa lukisa, sakuna Gâd sinska lakara tawan taim umpira pali sa. Bara Job bila Dawan ra wisa: Dawanki, nahki pan ansa mai munamna ki? Man baman sika diara sut ba tanka brisma, man baman sika diara sut ba papaskras sma ba, diara tara wina sirpi ba kat, Dawanki, man paskram. Job nara Dawan ra mayunra yabisa. Bara Job bila wisa: Yang pas taim sturkam baman wali kapri, bara yang luki kapri ba wal ba mai kakairas sna. Nanara yang naikra pali ni mai kaikri, man ya sma ba nu takri. Yawan nani ba sim sat sa, latwankira nani, Dawan sturka baman walisa wan smalki ba wal. Sakuna wan nakra ni sip kaikras. Yua kum balbia, yawan Dawan wal wan mawan kat kat kaikan kabia. Nitka apu kabia kau yukuwaia, nitka apu kabia kau pliki taukaia, witin lika wan lamara kabia, yawan witin lamara pana, witin yawan wan lamara. Yawan witin luhpia nani kabia, witin yawan wan aisika kabia. Wan mainka kaikbia, bara saura wina sin dakbi wan sakbia. Dawan ba yawan kaikras, kuna kaiki baku dahra aisisa, kaiki baku latwan kaikisa, kaiki baku nina blikisa, kaiki baku dukia daukisa, kaiki baku latwan kaikisa. Yua kum balbia, yawan wan nakra aihwa pali ni wan Dawanka ba kaikan kabia, wan mawan kat kat yua balbia bara. Borska 7 wina 8 taura yawan kaiki kabia, Dawan Job ra aisan, bara Job daukbia win ba, bara Dawan Gâd kli Job dukia nani ba yabisa. Borska 7 wina borska 12 ba kat naku wisa: Dawan mita Job ra naha diara nani na win ninkara Elifas ra win: Yang uya pali lawisna man ra bara pamnika nani wal bara sin, kan man nani lika yang dukira diara kasak aisaras kapram. Yang duki dadaukra Job daukan ba baku. Bamna nanara bip bul sim bara syip wainhka sim sin brih was duki dadaukra Job kaikaia, bara man dukiamra aiskangkaia sakripaiska dauks. Naipakan Job man nani dukiamra ai pura sunbia, bara yang ai pura sunra ba yamni walamna, bara man nanira saura kumi sin mai munamna apia. Kasak pali man nani klala briaia aitani sma, yang dukira kasak aisi banghwras kapram. Sakuna naipakan Job daukan ba baku, Elifas, Bildad bara Sofar, witin nani wan bara Dawan dia win ba ba kat daukan. Bara Job pura sunra ba Dawan walan, Job ai panika nani dukiara ai pura sunan ba ninkara Gâd mita ai dukia nani kan ba kli yan kainara kata ba wal baku. Kainara brikan ba wal kau aima wal prais yaban. Bamna ai muihni nani, ai lakrika nani bara ai panika nani sut mita kaikaia wan patitara kakaira nani kan ba sin sut asla witin ra pata tara kumi daukan ai watlara, bara witin nani sut Job dukiara uya pali sari taki banghwan. Bara uya maisa nihkan Dawan mita baku pali klalaia yan ba dukiara, kumi bani mita lalah yan bara gol mihta dingka sin yan. Dawan Gâd nara ai kupia sauhkisa Job panika yumhpa ba mapara. Naha waitnika nani Job maisa nihkaia balan Job panika baku, sakuna Dawan want ba baku lika aisaras kan. Dawan dukiara saura tanka brin. Bara Dawan bila wisa, man nani klala bria aitani sma sakuna yang man nani saurkam padin munaisna. Pamnikara wihki padin taks saura aisaram ba dukiara. Bara baku sin saurkam nani ba mana sakripais dauks daiwan nani, bip bul sim bara syip wainka sim bri bal. Bara ba angki padin taks bara naipakan Job man nani dukiamra ai pura sunbia. Upla anra yawan padin takaia brisa. Man upla anra padin takaia brisma. Apia kaka upla anra man padin munaia brisma. Mebi padin mai takan kuna man padin munaia want apia. Ba mihta saurkam swit Dawan mai rakras. Jems wauhkatayara sapta 5 borska 17 wina ai taura aisi baku, man nani pana pana saurkam damra saks. Jems wauhkatayara sapta 5 borska 13 wina ai mayara aisi ba baku, man nani pana pana saurkam damra saks bara Dawan man nanira mai rakbia. Nanara Dawan Gâd bila wisa Job panika nanira, yang man nanira mai rakaisna sakuna pana pana saurkam nani ba damra saks. Job ra wih padin taks. Naiwa upla ailal bara sa, upla kum wal padin takaia brisa, kuna ai kupia karnika wal ban taukisa, kuna witin lika want sa Dawan witin ra yamni munbia, kuna ai uplika ra witin padin takaia lukras. Dawan Jisas yua kumi naku aisan. Upla kum Dawan ra prisantkam bri aulma bara altar ra, kau lalahkam mangkras sma bara o prisantkam kau yaras sma bara, kupiam krauks upla kum wal pat brisma ba. Bara man uplika ba wal pas wihki kupia kumi takisi bal prisantkam ba Dawan ra yas. Naiwa upla ailal naha sturka na diara apia kulkisa. Ai muhni kum wal aisaras kabia sin, ai prisantka ba Dawan ra yabisa lukisa. Dawan sika baku sat prisantka nani ba brin daukras. Dawan want sa man muihkam lamkra wal kupia kumi lakara iwma, latwan lakara iwma, rispik lakara iwma, pana pana kulkanka lakara iwma, bara sin ki Dawan dukiara kasak tanka ba kat wal aisama. Bara Job witin ai pura sunan ai panika nani dukiara. Dawan Jisas ra upla ailal saura win, dus prihnira sabi sin bara win, man rait Gâd luhpia kaka ba wina baliws. Job panika nani ba lukan Job ba saura daukan tawan Dawan klala yabisa. Upla manis tanka briras dia aisi ba. Job panika nani dia aisi ba ai tanka briras kan, bara Job blistu kan padin munaia kan. Upla ailal tanka briras ba taka mita man ra saura mai wisa, praut mai wisa. Sakuna man tanka brabrira baku sip apia sma witin nani diara tanka briras ba wal ris munaia. Blistu sa padin munaia sma. Kan man tanka brisma. Upla ailal bara sa ai uplika ra padin takras. Padin takaia brisa. Man upla kum wal padin takaia brisma ki? Bara padin takaia lika want apia sma ba, nahki Dawan yamni mai munbia want sma? Dawan yamni mai munbia want sma kaka, Dawan blisinka bria want sma kaka, man uplikam ra sin padin muns. Bara baku lika Dawan sin man saurkam swi tikbia, bara uplikam saurka sin swi tikbia. Job panika nani saurka Dawan padin munan bara ninkara Job taika nani, panika wala nani, spiritka tatukbi bukan Dawan mita Job dukiara ai kupia krauki banghwan. Dawan mita Job dukia tiwan nani kan ba pura praki yaban. Job panika nani yuikira nani kan ba dia dia sal Job ra yaban, gol nani yaban, bara sin ki plata yaban, plun nani yaban, kwala nani yaban, Job ra blis munan, bara Dawan mita pura praki yaban, Job blisinka nani tiwanka kata ba. Tasbaia nani pura praki yaban, diara nani pura praki yaban, luhpia nani sin pura praki yaban, Dawan Job salutka kata ba sin pura praki yaban. Borska 12 wina borska 17 ba kat naku wisa: Gâd bui Job ra ai yamnika ailal pali yaban kau siknis takras kan ba kainara, sakuna nanara kau ai yamnika tara pali yan, syip nani 14,000, kiamil nani 6,000, tasba baikaia bipka nani 1,000 bara biriku mairin 1,000, bara baku sin luhpa waitna nani 14 bara luhpia mairin nani yumhpa sin brin. Luhpia mairin almuka ba nina ba Jemima, walka ba nina ba Kesia, yumhpika nina ba Kerin Aput. Job luhpia mairin nani ba pain kan ba baku wala apu kan tasba aiskara, aisika Job mita yuyaka nani yan ai lakrika nani wal baku. Naha ninkara Job raya kan antap pati mani, pyua yari brin ai luhpia nani, ai mula nani, ai snawa nani bara ai kiamka walhwal ba kaikaia. Bara Job ba pruan yua nani ailal brin ba ninkara. Dawan Gâd Job ra yamni munan. Dawan yua nani ailal yaban Job ra. Dukia nani tiwan kan ba pura praki yaban. Sakuna Job kasakka lukanka ba traika kaikanka nani bak pas luaia kan ninkara witin blesinka ba briaia kan. Job witin pat nani bak lui waia kan ninkara blesin nani ba briaia kan. Muihki latwankira nani, yawan blesin briaia sa kaka traika kaikan balka pura luaia sa. Jems wauhkataya sapta 1 borska 12 ra wisa: Yamni pali sa ya traika kaikanka mapara bapi pui pura lui ba Gâd mita mana yaban kabia. Dawan Gâd want sa yamni munaia ai uplika nani ra. Dawan Gâd want sa bles munaia ai uplika nani ra. Sakuna uplika nani ba traika kaikanka nani balka pura luaia sa. Job pura luaia kan, Dawan pura praki yaban. Man pura luaia sma, traika kaikan nani balka pura luaia sma, bara baku lika man sin blesin ba brima. Man blesin briaia kaka plis tu pura luaia sma. Jisas Dawan naku win: Ya sip muni pura lubia kaka yang wal king iwaikara iwan kabia, yang pura luri ba baku, aisiki lamara iwisna baku, witin sin yang wal pura lubia kaka iwan kabia. Muihki latwankira nani, pura luan laka ba yawan wan dukia sa. Naiwa makabi aulanka kum ba sika man ba pura lalura kum sma ki, apia man ra puram luan sa ki? Gâd want sa man ba pura lalura kum kama. Gâd want sa man ba pura lalura kum kama. Witin want sa pura luma. Sakuna upla manas, kristian manas naiwa pura luan laka ba witin nu apia, tanka sin briras. Sakuna Dawan want sa man ba pura lalura kum kama. Gâd brin dauksa man ba pura lalura kum kama. Man pura lalura kaia sma kaka puram suns, Dawan mawanra iws. Traika kaikan nani balbia satka sut wina, kuna man kasakkam lukra ba kasak baps Jisas ra, tihu pali baps wamtla ba Dawan ra, bara baku lika traika kaikanka nani balbia sin man sip kama pura lui win takaia. Man pas pura luaia sma win takaia kaka, man blesin nani briaia kaka pura pas luaia sma. Man sip pura luras kaka sip man blesin briras. Blistu sa pura luan laka briaia sma. Traika kaikanka man ra balaia sa. Traika kaikanka aula taim ninara blesin aula. Kuna ba pas man pura luram taim ninkara blesin ba balaia sa. Puram suns, traika kaikan kau pura luaia kaka. Ba mita apastil Pal Tesalonika sertskara win: Man nani takaskraskira puram suni bas. Takaskraskira puram suni bas. Kaisa yawan kristian baku wan pura sunaia. Yawan nara takaskisa Job wauhkataya stadi takanka ba. Dawan yamni mai munbia. Pura praki maikbia ai blesinka ba man ra. Gâd latwan mai kaikisa. Gâd mainkam kaiki mai bribia, pura praki mai bribia, bara sin ki naha stadika takan na man sin taim brima taim kau aisi kaiki, laki kaiki siknikara, bara man sin kau diara nani ba lan takma. Dawan yamnika ba man nani sut wal kabia, wan pura suni nara prakbia. Dawanki Jisas Kraist tingki mai wisna. Yang nani ra naku help ai munram Job wauhkataya ba klatara balan sa. Aisa painkira, tingki mai wisna. Blesinkam ba wawalra bani kiamara pain walan kabia. Dawanki Jisas, help wan muns pura luaia, traika kaikan nani satka sut balbia bara pura luaia help wan muns. Dawan, man bilam painkira na kiama banira pain walan kabia, kupia banira takaskan kabia. Aisa ba ninara, Luhpia ninara, Spirit Hulikira ninara puri suni mamyuni tingki mai wisna. Tingki Dawan Job wauhkataya ba dukiara. Tingki Dawanki, traika kaikaia nani aula bara pura luaia laka kaikisma ba dukiara. Tingki, tingki mai wisna. Aisa ninara, Luhpia ninara, Spiri Hulikira ninara sin. Amen y amen.